Assalomu alaykum, qadrli ixlosmandlar, bizning kanalning ko'ruvchilari. Video boshlanmasdan oldin bir dona like bosib, birinchi qo'llab ko'rsatib keting. Mana yerga bir lampochka qo'yib berganda juda yaxshi bo'lar edi. Boshqa yerlarimda bor, mana bu, biroq biz Adilbay degan injener bor ekan, zvonok etib qayta-qayta aytdik, va'da berdi, istaymiz deb. Xudo xolisi istaytin chiqar deb ta'minlaymiz. Tünümünün olsa da gelip oğulak etti. Hazır onu videoda onu göstereyimiz. Sonunda iyi. Kalktı oylaytın başlar. Elimizde köp olun bilip kalaman. Müne svetimiz jandı, jarkıradı. Rahmet. Gene de son müne Şuhar Kenes basılı Amanbay Orınbayıp'a ayrıqşa bir rahmet veren çeksiz. Küşebeyler müne ışırasıp және де сөйлеп кесіп қандай кемшіліктері бар, соларды халықпен ұшырасып, халықпен сөйлесіп, орын-орнына қоюын көшебелеріне де ескертулерін беріп отырды. Жоғары кеңесі телеграмы бар, өзінің сол телеграмаларда Аманбай Орынбаев ағамыздың қай жерге барды, қай жерге келді, кімлерге тапсырмалар берді, барлығы телеграм каналына кіріп көрсеңіздер болады. Şuhar Kenes Mälimleme Kizmeti degen Telegram grupa var. Sol Telegram grupa kirseñizdir. Kanchalıkta jan aştırıp jumıs istep atqan köresizdir. Assalamu alaykum kanalımızdın ağzaları. Neke müraciət etken edim. Abadallaştırudun injineri Adilbay ağama şın jüreğimden rahmet aytaman. Bereket tabın bir ağız sözümdi sıylap. Dala şartqışın ornılaştırıp berdi. Мінекей 21-ші кіші районның махан комы Теңелбай ағамыз болды, өзіңіз көргендей. Теңелбай аға да жақсы қызмет етіп атырыпты. Сол неге тұрғындарға рахмет айтамыз, ісіңде табыс болсын дейміз. Шаршамаң. Мінекей бүгін Әділбай ағамызға рахмет айтамыз, мына жартқышты жартып берді, енді бір жақсы жап жарық болып қалды. Рахмет. Daha keş bolsa da Teңелбай ағамыз sol kelip körüp keteyin dep bizden jäne armasın aytıp keteyin dep sol jerinelerine kelip körüp ketti. Mine videoda onu da koyup ötemiz üstüne. Assalamu alaykum Teңел aga. Qalay jağdaylar? İşler aman ba? Keş bolsa da jürsiz go? Teңелбай ағамыз. Bara öz sözümizde jerge qaldırmastan. Көшеміз гүлленіп атыр. Әме жерге сондай светлер құрылса, әжайып зор болады. Мен көріп отырғаныңыздай, Теңелбай ағамыздың келіп, біздерменен сәлемдесіп, және не болды, не қойды деп өз көзіммен көріп, сол ұсталарға да алғысын айтып кетті, рахметін айтып кетті. Достар, осындай біздің видеоны енді көріп отырған ықыласметтер болса, әлбетте каналға аза болып кетуіңізді ұмытпайсыздар және қоңырау шамсы қылып қоясыз, ең үстіндегін басып, все деген шығады, соны басып қоясыз. Біздің тастап отқан видеолары Айбостан апамыздың каналына да өтіп қоямыз, Сақи Инсан каналы, Айбостан апамыздың каналы болды енді. Құда қалесе, жақсы видеолар шығып барады. Әлбетте каналына өтіп, ағза болып кетесіздер. Бұл сілтемесі үстінде, видеоның үстінде тұрды. Міне, Сақи Инсанлар деген канал, міне, экранға қойылды. Бұл описанияға да сілтемесін қалдырамыз. Сол сілтеме описанияға кіріп, сілтеменің үстін бассаңыз, Сақи Инсан каналына автоматически өтіп кетесіздер. Және де апамызға каналына ағза болуды ұмытпайсыздар. Рахмет бәріңізге. Бізді осы уақытқа дейін қолдап келгеніңізге рахметімізді айтамыз. Сақи Инсанлар каналының басқарушысы Етбай ағам өзінің каналы Сақи Инсанлар каналын туылған күнім себепті сауға етті. Құда қалесе енді қалған жағында Азик Блокс таза номер алып берді, таза телефон алып берді, таза микрофон алып берді. Құда қалесе әмесін тазадан бастаймыз. Осы таза телефон менен таза номерден қалық қызметінде каналы һәм Сақи Инсанлар каналын құда қалесе алып барамыз. Hemenizge rahmet.
Rahmet bәріңізге. Қадыр балент, ықлас бетлер. Бәріңізге рахмет. Кейінгі видеоларда көріскенше. Сау саламат болың. Рахмет, сау саламат болың.